Eglen, ögren. Bizim küz mevzulı çalışmalarımız, işlerimiz devam ete. Bugün biz kene Kirpiçikni yaraştıracamız. Bunıñ içün kirpiçikniñ resimi kerek. Onıñ üstüne bizler eki taraflı skotç yapıştırdıq. Ondan ğayrı türüç tereginiñ, rusça, yasen, urluq daneçikleri ve yapraçıqlar kerek olacaq. Qani, balaçıqlar, kösterilgen, yapıştırılğan kibi urluq daneçiklerini yapıştıramız. Ep beraber bu işni yapamız. Böyle etip bizim kirpiçigimizniñ ineçikleri çoqlaşa. Yapıştırmağa begenesiñiz, balaçıqlar? E. Bizim kirpiçigimiz azır. İneçikleri başqa-başqa taraflarğa baqa, yapraçıqları da üstünde bar. Balaçıqlar, böyle bir kirpiçikni yapmağa begendiñizmi? E. Güzel ve meraqlı oldı, öylemi? Ebet, pek meraqlı oldı. Urluq daneçiklerini birer-birer yapıştırmaq balaçıqlarnıñ parmaçıqlarını inkişaf ettire, zeinini çalıştıra ve, elbette, pek faydalı ve meraqlı ola.